Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wahdah. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah. Wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'd. Subhanallah. Nang wajib digawi, nang sunat juga digawi, haram makruh ditinggalkan, mubah jangan berlebihan. Makanya bila orang itu bertariqat, nang mubah ini kadang mau berlebihan. Makanya rukun tariqat itu dalam kitab Bujairimi Alal Khatib disebutkan 4 rukun tariqat. Pertama, tarkut ta'am, meninggalkan banyak makan. Makan itu kan boleh. Makan banyak, duit kita, ampun kita, makan. Biar kenyang benar. Kada berdosa. Ampun kita aja bang. Tapi kalau orang-orang yang bertarekat, mereka meninggalkan hukum itu. Meninggalkan banyak makan. Tarkut ta'am. Kemudian tarkul manam. Meninggalkan banyak guring. Pas tumpun koji sidin. Aku malam gue begadang. Hai. Wih mantap. Banyak digewi. Orang. Nah. 2 dah. Tarkul manam. Meninggalkan banyak guring. Hubungan aulia itu antiknya, hubungan wali-wali Allah, hubungan malam tuh mereka besar begadang. Kemudian yang ketiga, tarkul kalam, meninggalkan banyak bicara. Banyak di antara para aulia nang itu sabetik jabu ucap nang sia-sia, pernah mereka membalas sabetik perkataan nang sedikit nang sia-sia dianggap sidin sia-sia, dibalas sidin dengan berpuasa setahun. Ada seorang aulia, rupanya sidin lawas sudah khalwat. Lawas, pada suatu hari sidin berjalan. Setelah berjalan, di tengah perjalanan rupanya ada satu bangunan nang dahulu sebelum sidin lewat di situ, kada ada bangunan itu. Lalu berucap, mata bunya hadaddar. Kapan? Waya apa yuk orang membangun ini rumah? Waya apa orang mula rumah nah ini? Setelah itu sidin sadar. Apa gunanya betakun nawaya apa orang boleh rumah nang ini? Wahai diri nang nang rugi, engkau telah berkata sesuatu nang sia-sia. Kadakah ikam ingat ini jadi pertanggungjawaban nanti di sisi Allah Subhanahu wa taala. Berpuasa sidin satahunan manambeli nang itu. Mun kita banyak benar berapa tahun manambeli nang itu kau banyakkan ucapan nang sia-sia. Tarkul kalam. Kemudian tarkul anam, meninggalkan manusia. Maksudnya meninggalkan banyak bergaul untuk sesuatu nang kada berfaedah dalam agama. Ketika orang nema angkat ni, orang tu bertarikat. Kada banyak makan secukupnya. Guring secukupnya. Bepandir secukupnya. Bakawan secukupnya. Nah, ada kadang betadang bahasa marasai rukun tarekat ini pada kita kira-kira bedataan sudah mudahan diberi Allah Subhanahu wa taala. Artinya mun salat nang mubah nang ini dikaya itu cara mengamalkannya bagaimana dengan yang wajib? Jelas full menggawinya. Bagaimana dengan haram? Jelas meninggalkan. Nah, ketika orang nang kaya ini karena diberi hal-hal nang indah, rahasia-rahasia. Kadang-kadang berjalan di rumput bepadah ulun ubat nang ini aja rumput. Bisa enggak itu? Ketika bepandir lawan kanu kerikil batu berbicara, mungkin itu bisa. Daun berucap ini rahasia itu. Tapi itu belum sampai sepenuhnya. Nang sebelumnya mereka luar biasa nanti asyiknya, indahnya bersama Allah Subhanahu wa taala. Ini. Nah, jadi kita ulangi, kita kembali ke pembicaraan. Dalam awal pembicaraan sifat 20 nang ini, ulama membicarakan 3 buah hukum, hukum akal, hukum syarak, dan hukum adat. Kenapa hukum akal dan hukum syarak ini dibicarakan? Karena dalam pembicaraan hukum dalam tauhid nanti hukum akal ini sering diungkapkan. Allah Ta'ala wajib bersifat wujud, mustahil, bersifat adam, tiada. Allah Ta'ala wajib melihat, mustahil, buta. Kan itu dibicarakan itu. Nah, karena banyak pembicaraan dalam hukum dalam tauhid dalam hukum akal dikisahkan definisi hukum akal, tapi karena dalam hukum syarak ada beberapa hukum istilahnya sama dengan hukum
akal, maka di awal harus dibicarakan yang ini juga supaya tahu perbedaan antara hukum akal dan hukum syarak. Kemudian yang ketiga, nah hukum yang ketiga yang dibicarakan di awal pembicaraan tauhid ini yaitu hukum adat. Nah, ini ada hukum adat. Kayak apa hukum adat? Isya Pak Aridah cuma asal alang-alang nih nah. Hukum adat 4. 1. Maikat ada dengan ada. Seperti keadaan adanya kenyang dengan adanya makan. Jadi dalam hukum adat itu bisa ada karena ada. Biasanya ada kenyang karena ada makan. Ini ngaruhnya maikat ada dengan ada. Nah, biasanya bila imbah makan tuh biasanya dasar kenyang. Nah, 1 ada hukum adat yang itu. 2, hukum adat yang kedua, maikat ada dengan tiada. Ada aja juga menghukumkan adanya sesuatu dengan tiada dalam adat kita nih. Seperti keadaan adanya dingin dengan ketiadaan selimut. Bahasa sini selimput. Nah, nih hukum adat yang kedua, biasanya ada sesuatu karena tidak ada yang lain. Kenapaan maka dingin? Kada ada selimut. Biasanya kayak gitu. Apalagi musim wayah ini. Musim bina dingin kemarau wayah ini. Nah, ada jurang napaan maka dingin. Aku nanti merasa dingin benar, jenang bini kada bisa selimut. Nah, ada dingin karena tidak ada selimut. Ingatnya maikat ada dengan tiada. Sering dalam hukum adat kita. Nah, yang ketiga hukum adat itu maikat tiada dengan ada. Seperti keadaan tiada hangus dengan adanya air. Untung ada banyu, ojir sidin. Kusimbur pas kada jadi hangit. Nah, tidak ada hangus karena ada air. Maikat tiada dengan ada. Tidak ada hangus karena ada banyu. Itu hukum adat. Hukum adat yang ketiga. Kemudian yang keempat, dalam hukum adat kita ini, maikat tiada dengan tiada. Seperti ketiadaan kenyang dengan ketiadaan makan. Kenapaan? Parut kada kanyang kah? Kada kanyang karena kada makan. Ini maikat tiada dengan tiada. Tidak ada kenyang karena tidak ada makan. Ini dalam hukum adat kita ada tuh. Napa maka ngantuk? Kada ngopi. Berarti ini maikat ada dengan tidak tiada. Ada ngantuk karena tidak ada kopi. Nah, banyak kita rancak lebih coba pandai kayak itu. Nah, termasuk nang hukum bayah ini. Pakai masker. Jurang apa kebiasaan pakai masker? Tidak ada penularan dengan adanya. Berarti ini maikat apa nih? Maikat tiada dengan ada. Kebiasaan. Adanya tajurembe karena kadada hati-hati. Nah, itu maikat. Itu sering kita pandirakan.